Ntibambeshera nivyo. Nciye n'ubwenge buru. Urumva ejo yaraje arambaza ingene dukotesha amasahani, ndamwereka izo dukotesha. Zimwe ndamubwira ntizizimeneka zikoteshwa 300, izitameneka n'200. Hanyuma Aha ni mu gisagara ca Gitega, aho no munsi muri kano gatondo hazindukiye akajagari k'abasanzwe bakoresha amanyanga, amayeri mu kwiba babanje gukotesha ibintu mu mazu akotesherezwamwo ibikoresho ibi na biriya. Yivye ngaha muri magaze ahantu bakota ibintu, ama akabikota akica agenda kubigurisha mu isoko. Umumenyeshamakuru wa Sunny Stars TV yakize kubona ko kajagari abasimbiyeyo kuraba ibiriko biraba nuko vyagenze. Yahejeje aganiriza abana bariya, ndetse wanashaka n'uwagirizwa ubusuma yiyemerera ko yivye akoresheje amanyanga yo gukotesha ibintu mu nzu basanzwe bakotesherezamwo ibikoresho bimwe bimwe bikora mu mamanza atandukanye. Ni ngaha neza na neza mu gisagara ca Gitega, hafi ya station kwa Filipo. Ntibambeshera. Abari ngaho ngo bishobora kuba biterwa n'ubukene. Muhanura yuko yobivamwe akabiheba kuko si umwuga. Wiyumvira ko igituma abantu biyumvira hari igihe usanga biterwa n'ubukene cyangwa ugasanga nta dufaranga aronka. Ariko tubibutse ko iyo umuntu asanganwe ingeso yo kwiba nuko biba bimeze, ashobora no kubikora atakintu na kimwe cyabimutumye uretse ko ari akageso asanganwe. Yaganirije uwo yibwe, umviriza ko yamubwiye. Izi tuzikotesha 5000, harimo imwe y'7000 na ziya dukotesha 10,000 imwe imwe ku munsi. Ngo yongo ko ari menshi ntoya nayo nyene. Hanyuma ati iyo y'ikiyo umufuniko w'ikiyo nje kuyereka abo ndikora zikotera barabe ko bayishima. Wamenye gute ko heje arayiriha amahera ati ndakuha amahera nibatayemera ndayigarukana. Ndayimuhereje ataraza ati mpiteremusi nazo iteremusi ndamuha zibiri aratwara nazo nyine. Umunsi acaza mu gatondo ati mbe urafise amatase ntego ati nyereka ingene zingana, ndamuha ntonto ndamwereka ingene zimeze, ndamwereka nini yatoya mpizo niniya. Uwazivye canke nyene gukota ari we musuma afise amakaranga muntu umuyoro nkuko muriko murabibona, amwe amwanditseko ayandi atagiye amwanditseko. Afise na avis de recherche iriko iramurondera ikomoka mu ntara ya Rutana. Nuko ivyo rero yari yivye yaciye aja kubigurisha mu isoko, avuga ko ari solde iriko iratangwa. Umumenyeshamakuru wa Sunny Stars TV yabandanije aganira n'uwibwe, umviriza uko vyari vyifashe. Ndazimuhereza ku 200. Hanyuma acambwira mu nyuma ngiye mbona umuntu aza kumbaza ati mufaso ni mu mizirima yari yitenze nka mizirima ati mwe murafise ibintu mukotesha mugurisha ngaha muri ko muragirisha solde. Ntoya nitwe turakotesha gusa. Ati none ko tubonye umuntu aza atubwira ko muri ko muragira solde, ati wowe urayizi niyo nifatira yanyivye. Nciye n'ubwenge buru. Sunny Stars.